Hai, Assalamualaikum. Okey, jadi hari ini kita akan belajar tajuk bersih diri, hiasi peribadi. Jadi tajuk hari ini menceritakan tentang kebersihan diri. Maksudnya kenapa kita kena menjaga kebersihan diri. Okey, yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam Al-Quran dalam surah At-Taubah ayat 108. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Maksudnya, dan Allah itu menyukai orang-orang yang mensucikan, yakni membersihkan dirinya. Jadi apa maksud kebersihan diri ni? Kebersihan diri ni maksudnya kita menjaga kebersihan pada tubuh badan, tubuh badan dan juga pakaian. Bukan badan saja, pakaian kita pun kena bersih. Daripada apa? Daripada najis dan juga kotoran-kotoran. Bukan sahaja tidak ada najis, tapi rupa kita pun ataupun pakaian itu sendiri kenalah nampak kemas, kena nampak cantik, kan? Dan Nabi Muhammad juga merupakan seorang yang sangat menjaga kebersihan dan juga penampilan diri. Dalam Islam, selain daripada kebersihan tubuh badan dan juga pakaian, ada juga disebutkan bersih di dalam hati. Maksudnya bersih dalam hati ni, kita tidak ada sifat marah, asyik-asyik nak marah, kan? Tidak ada sifat dengki, kan? Asyik-asyik tak puas hati dengan orang, ataupun kita ni mempunyai sifat sabar, kan? Bila kita diuji, kita sabar, kita tidak merungut, kan? Kita tidak merungut dan sebagainya. Jadi itu contoh hati yang bersih. Jadi dalam Islam ada 3 lah, bersih tubuh badan, pakaian dan juga dalam hati. Okay, kita lihat kenapa kita kena menjaga kebersihan diri. Kenapa kita kena jaga? Yang pertama, kerana sunnah Nabi. Nabi Muhammad ni seorang yang menjaga kebersihan diri. Nabi ni menjaga penampilan. Nabi ni mempunyai pakaian-pakaian yang cantik, jubah-jubah yang cantik-cantik. Kerana apa? Kerana Nabi nak menjaga kebersihan dan juga penampilan diri. Okey. Jadi kita juga kena ikut Nabi lah, kan? Kalau kita sayang Nabi, kita akan ikut Nabi. Jadi yang pertama adalah sebab sunnah. Sebab sunnah Nabi buat, kita pun kena buat. Yang kedua, untuk kesihatan, kesihatan diri. Bila kita menjaga kebersihan, kita akan sihat lah. Kita tidak sakit. Kalau kita tidak menjaga kebersihan, contohnya tidak berus gigi, apa yang jadi dengan gigi kita akan jadi buruk. Bila kita tidak berus gigi, gigi kita pun sakit, kemudian tidak boleh, susah nak makan dan sebagainya, kan? Kemudian yang bila kita tidak jaga kebersihan, kan, kita dah main-main kotor-kotor, kita tak mandi, kemudian apa jadi? Badan kita akan ada kuman, kemudian gatal-gatal. Betul, kan? Jadi kena jaga kebersihan diri. Bila kita kotor, lepas tu kita kena mandilah. Jangan kita biarkan badan kita kotor dan terdedah kepada kuman. Okay, yang ketiga, kita menjaga kebersihan diri ni supaya kita boleh melakukan ibadah. Ibadah ni maksudnya kita boleh solat, boleh mengaji dan sebagainya. Kalau kita tidak menjaga kebersihan diri, contohnya pakaian kita ada najis, jadi macam mana kita nak solat? Betul tak? Jadi kena jaga kebersihan diri ni supaya kita boleh beribadah, boleh beribadah dengan sempurna. Okay, kemudian kita akan menjadi lebih yakin. Yakin ni maksudnya kita akan lebih bersemangat lah. Kalau kita badan kita bersih, baju kita cantik, kemas, jadi bila kita nak jumpa kawan-kawan pun kita seronok, semangat, kan? Kalau kita badan kita kotor, kita akan rasa apa? Malu, kan? Jadi kita kena jaga kebersihan diri ini. Kemudian bila kita jaga kebersihan diri ni, apa kepentingannya? Kita akan menjadi disiplin. Maksudnya satu hari kita mandi contohnya 2 kali. Jadi bila hari-hari kita buat mandi 2 kali, kita akan menjadi orang yang disiplin lah. Jadi badan kita pun akan sentiasa bersih. Dan seterusnya kita akan solat dalam keadaan tenang ataupun khusyuk. Jadi bila kita solat dalam keadaan bersih ni, kita akan
solat dalam keadaan khusyuk lah, kan, bukan kita saja, orang dekat sebelah kita pun akan solat dengan khusyuk, kan. Kalau kita bau kita busuk, kan, kita pun sembahyang pun tak seronok, betul tak? Kawan-kawan dekat sebelah pun akan terganggu. Bila kawan-kawan terganggu, kita pula yang berdosa, kan. Jadi kita kenalah jaga kebersihan. Baik, kita lihat pula apakah akibat apabila kita tidak menjaga kebersihan. Okay, yang pertama, ibadah kita tidak diterima Allah. Maksudnya bila kita sembahyang tetapi ada najis pada pakaian, apa yang jadi? Solat kita Allah tak terima. Jadi kita kena bersihkan diri dulu. Jadi bila kita tidak menjaga kebersihan, Allah tidak sayang lah, kan. Allah dah sebut tadi, Allah sayang kepada orang-orang yang menjaga kebersihan. Jadi nak solat tu, pastikan najis, pastikan kotoran semua tidak ada. Okay. Kemudian yang kedua, bila kita tidak menjaga kebersihan, kita mudah mendapat penyakit. Jadi bila tadi Ustaz beritahu, kan, kalau kita tak gosok gigi kita sakit. Kalau kita tak mandi, lepas main-main tak mandi, apa yang jadi? Badan kita akan banyak kuman, kemudian gatal-gatal lah, demam lah, kan. Jadi kena jaga kebersihan diri. Kalau tidak, kita akan mendapat penyakit. Okay, yang ketiga, kawan-kawan akan menjauhkan diri. Maksudnya mereka tak nak kawan dengan kita. Bila badan kita bau busuk, kan, kemudian kita pun pakai pun serabai, jadi kawan-kawan kita pun tak nak kawan kita. Kita pun rasa aduh, tak best lah, kan. Semua tak nak kawan aku, padahal kita yang tak nak jaga kebersihan. Jadi pastikan badan kita bersih supaya kawan-kawan seronok nak berkawan dengan kita. Jadi sebelum datang sekolah, kalau datang sekolah kenalah mandi, kan. Baju kita tu kenalah bersih. Janganlah seminggu sekali baru basuh baju tu, kan. Pakai je 1 minggu, kan, tak boleh. Kenalah basuh. Dan yang terakhir, kita akan merasa rendah diri. Rendah diri ni maksudnya kita akan rasa malu, macam tu lah. Malu bila kita jumpa kawan-kawan tahu kita ni bau busuk, kan. Kita pun malu nak jumpa kawan-kawan, jadi pun kita duduk sorang-sorang. Jadi caranya macam mana? Kenalah jaga kebersihan. Okay, kalau kita tak jaga kebersihan, kita pun akan rasa rendah diri, malu dengan kawan-kawan. Jadi lama-lama kita pun tak ada kawan, kan. Jadi kena jaga kebersihan supaya kita akan rasa lebih bersemangat. Lagi-lagi kalau kita nak datang sekolah, nak belajar, kebersihan itu adalah penting. Jadi kesimpulannya, jaga kebersihan ini adalah dituntut ataupun disukai oleh Allah. Jadi kita nak disayangi oleh Allah, kenalah jaga kebersihan, kerana jaga kebersihan itu juga adalah salah satu sunnah ataupun perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, sekian itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.